Happy birthday, Chen Chen. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Chen Chen. Oh, blow na, blow. Oh, sabay kayo ni Daddy. Dali, sabay kayo ni Daddy, blow. Sabay kayo. Ah, dali, blow, blow. Blow. 1, 2, 3. Blow, blow. Blow. Blow na, blow. Blow. Chen. Dali. Ganon. Chen, na ba ako? Chen, tingnan mo ako. Marunong siya. Dali, Ano lang. Ayan, ayan. Dali, blow na. 3. Blow na. Blow. Uy. Ay. Uy. Si Ichi na mag-blow. Ako na nga mag-blow. Ako na nga. Ako na lang, kami na. Oh, 1, 2, 3. Yay! Bilo na naman ni Dada. Ah, dali, kuha ka ng icing. Ayan, kaya subuan mo. Gano'n na icing. Kanina pa din meron. Ayan, no, patikimin mo na icing. Yung ice cream. Flower. Ayaw niya ng Ah, flowers. flower. Gusto Gusto ice mo to? cream. Ay, icing. Ito lang? Yung sa gilid na yan. Nakita din ko yan. Ay, gusto niya. Wow! Wow. Wow! Yay! Happy birthday, Chen Chen! Ang gilid. Ano? Nanganganta. Oh, dali. Ow! Ayan na. Oh, okay na, okay na. Mag-slice ka na, Kim. Oh, slice na, slice na. Teka. Wow. Hindi na, hindi ka na pinuntahan ng iyong pangalawang ina. Nina. Sino? Hili. Sina? Hindi na lumiban. Ay, ano eh. Alam mo na, medyo laga. Medyo laga eh. Oh, Ate Ellen, kanta naman. Happy birthday. Yung kanta mo. Mga children Children, kanta, kanta, dali. birthday. Ay, naku, mamita. Ikaw ba siya? Hindi, hindi, ano, nakakat hanggang nandito. Andito lang. Oh. Nakakat. Oh, kanta, Kim. Happy birthday. Chen Chen. Dali, ayun na, dali. Happy birthday, Chen Chen. Ay, antok na. Happy birthday, happy birthday.